Музарт тобының әншісі Кенжебек Жанабілов Аида Боранбайды жылатты. Я, мені әбден жылатты. Бәріміз үйдем жобасына онлайн сұхбат берген әншінің өзі де көз жасына еріп берді. Мен көзіме жаман нәрсе. Кенжебек Жанабіловтың әңгімесі күтпеген жерден біздің жүрегімізді езіп жіберді. Әнші неге егіліп жылады? Оның отбасының шырқын бұзғысы келген кім? Оған берілген сынақ қандай? Кенжебек кімге бас етін айтты? Оның ендігі өмірлік миссиясы не? Ертең сағат 13:00-де 31-ші арнадан бәріміз үйдеміз жобасынан көріңіздер.